আমি চব বাদ দি এই মিচিং যুৱ মহোৎসৱত অংশগ্ৰহণ কৰিবলৈ ইয়ালৈ আহিছোঁ। Welcome Mising réngam lopé kumpasugela silokké video sém arombo dung. Odokké nolu kala dung Momi Doley Official YouTube channel. Nolu appíng kinnai dupé ngolukké Kareng Sapori so Mising Youth Festival ngolukké ila dung émna. To silok longé so last longé bong, first longé do ngo gílatoma, ajjoko osubidha lo gílatoma. To nolum silo last longé so nolum édíko okokom dekhaila lagi dekhaiye. Main gate sokké mane video sém arombo dubo. To odokké silok longé so ngolukké appíngké kangkinna mai ngolukké Okhom sok Mukhyamantri, Chief Minister, Himanta Biswa Sarma sir, bísin gíye, to bímsin dekhaiye, édíko pakjekji dekhaiye. To nolum katok pura taniye, taniye pura lumabo, tani yongmílo to magabe langku payebo. To émpigalok, to video sém kala duto, ngo okokom pakjekji dekhaiye. To guys, kala duto. Ké ngok lédulo gídung sé bai bí. Hi. Odokké sé nok amin nokké anika? Hewali. Hewali. Odokké nokké? Ngokké Moyim Pegu. Moyim, nokké? Ngokké Bhumika Kaman. Odokké main gate arang sokké sé ngolukké YouTuber ajon émsi ríksudunam pida. Odokké sé kai, hi. Hello, hey, hey. Aidung, ai. Aidung, aidung. তো বহুত দিনৰ মূৰত যে আজিহে লগ পাইছোঁগৈ। লগ পাইছোঁ, meet up ngolu Bijonai meet up আছিলে, last log পাইছোঁ। Odokké call sudung na. Odokké kapé, mane, feelings sé kami mane, youth festival sok feelings? Moja, gílai mane last day kintu eta ngo chinta nai, ei yampo sin duta kai, yampo sin duta kai. Ngo silo ngokké first time pai, last longé so na. Ngo first longé ngo video bonai latoma, ngo kajo osubidha. Ani kuse ekdom ege asar gagel gídung, mibor gagel gídung mane motal ka kala eneka unango durang ne. Kapo, ei kapo kangkana ngolukké. Proud feel sudang mane. Sé ngolukké appíngké kangkinnam Puja Miri bai, first time ríksudung. Kumríksudung, kumríksudung. First time ríksudung, এইফালে জোনাইৰ ছোৱালী, ওচৰতে। ওচৰতে, nokké simen ai? Simen, simen. Odokké aila dung, aila dung ai. To aidung ngosin baru, odokké first. Gípídung supak. Aipé kangkan na kato cute oli da. First time ríksudung. Cute mane. To bím tu film no bulu kaila bulu kala dudak. To vlog dot sin kabi do, émpinagom sin mane real so ríksukuma ai silo first time youth festival so. Youth festivalত। একদম তো কেনেকুৱা festival feel পাঙলো। ভাল লাগিছে, বহুত ভাল লাগিছে। Aipé, mépodung ai ngolukké Mising, no tu Mising ai? Mising. Mising okai jiyori ai. To mane egasor gíla okaila. ধুনীয়াকে। Gídung ai. To kapodung ngolukké tu egasor dama okoda sinai mai Mising jiyori abo tu. Okai egasor dam festival আৰু চাদৰ মেখেলা পিন্ধি অহাটো বহুত, বহুত বেছিয়ে মানে প্ৰয়োজন। কেলে কি ইয়াত গোটেই আমাৰ মিচিং সমাজৰ ধুনীয়াকে ইমান ধুনীয়াকে মানে ড্ৰেছবোৰ পিন্ধি আহিছে, ভাল লাগিছে দেখি। আৰু আমিও পিন্ধি আহিছোঁ। বহুত দূৰৰ পৰা কিন্তু চিমেন চাপৰিৰ পৰা ইয়ালৈকে বাইকত আহিছোঁ। বাইকত? চাদৰ মেখেলা পিন্ধি আহিছোঁ। যিমান কষ্ট হ'লেও। কষ্ট, কষ্ট, অলপ প্ৰব্লেম হৈছে আৰু বহি অহা, কিবা অহা, গাড়ীত অহা হ'লে একো প্ৰব্লেম নাই। To édémpéna odokké tani channel ako dung, channel ako dung, Puja Miri émla. Appíngé kabilang, subscribe bilang. Aya bilang, odokké Momi Mahim, appíngé share link bilang ako, odokké aya bilang ya appíngé support lang. Support lang ai. Bai ma kama aya rak jingok sin aya bito khanai. So nolu kala dung sé main gate dé katok Mising Youth Festival Kareng Sapori émna. Yoksanam pura majot do latung, jiling milik dam sin latung, lighting dam. Odokké katok taniye taniye pura. Okhom sok Mukhyamantri ngolukké CM Doctor ngolukké Himanta Biswa Sarma sir bí gíyé émna katok, taniye pura line dak takam sula dung, bík lagang mane kalu da, ngosin kalu dung ai. To kabe gíyébong mépodung, odokké sé ngolukké logot do dung. Hey, hey. Hey, hey, Mising réngam, kumríksudung, kumríksudung. Aila gídung ai. Aila gídung baru. তো বহুত দিনৰ মূৰত আজিহে লগ পাইছোঁগৈ। Kumríksudung ngolu guys. কেনেকুৱা? Aipé mépodung karon Mising réngam si logo dipo je gíla kangka gídung first time silo kamasudung ngoi. Katok tani ai lamkupé mane pura CM ngolukké Mukhyamantri sir bí gíyé émna pura lamkupé takla dung. To nolum sin dekhaiye aru. Appíngé pura celebration sém appíngé aigang kan kapoto. Kap celebration jadi ngoluk réngam. Kapoto to aiyo bé. To nolum sin dekhaiye ajjoko. Soto, soto. Ayo, ayo. Soto. Kabikton. বিধানসভা চলি থাকিলেও, বিধানসভা বাদ দি হ'লেও মিচিং যুৱ মহোৎসৱত আহিবই লাগিব। আৰু আজি আমি সকলোৱে বিধানসভা চলি থকাৰ পিছতো আমি চব বাদ দি এই মিচিং যুৱ মহোৎসৱত অংশগ্ৰহণ কৰিবলৈ ইয়ালৈ আহিছোঁ, যাতে আপোনালোকক ওচৰৰ পৰা আমি লগ পাব পাৰোঁ, আপোনালোকৰ লগত কথা বতৰা পাতিব পাৰোঁ। অসমৰ অন্যতম প্ৰধান জনজাতীয় জনগোষ্ঠী মিচিংসকলে নিজৰ আদিস্থান য়াং চিকিয়াং আৰু হোৱাংহো নদীৰ উপত্যকা অঞ্চলৰ পৰা বাসস্থানৰ উপযোগী ঠাই বিচাৰি তিব্বত অভিমুখে প্ৰব্ৰজন কৰিছিল। পৰৱৰ্তী সময়ত বাসোপযোগী ভূমি আৰু সাৰুৱা মাটিৰ সন্ধানকাৰীসকলক বধ কৰাৰ পদক্ষেপ লৈছিল। এই মিৰি বৰুৱাৰ অধীনতে ধনুৰ্বিদ্যাত পাকৈত একাংশ মিচিং সৈনিক আছিল। এনেদৰে পাহাৰীয়া মিচিঙৰ বাৰ্তা জনাই থকাৰ বাবে To kabíké lupé lamkupé pura taniyé, odokké supak ngolu gígol kaduna, okko okko dun, okko okko dukan dun, okko okko mane okkai bolu na, odokké photo mariko jaga kídí to pura kangkan kangkan dek tani dung, feel chance mé pama bidung ngolu photo mariko okkai mé pama bidung. Photo mari mana pura ajo kapopé mane. Olympic olopé gíyémílo appíngé photo mari lida, nolu mari lila, mari liman comment section jonai bilang. Ngolu to okkai mé bagamé pama bidung. Sé katok MYF, Mising Youth Festival émna sé kangkato uya kokki kangkanopé colour titgel bonai bitung, photo mariko, odokké sébol photo mari dung. Sé katok dukan dekko, dukan dekko dukan. Dén kaiya? Okkai ek kori do 250. 250 ek kori dai. To, ane majotké deka, sé majotké sé. 250. Sé sin misamar sé? Itu 200. 200. To aipé dam dak kato mane ekta do mane 250. 200. Odokké mane komei ma, 100 odokké komei ma kato. To télé katok Mising ukum kangkanopé bonai bitung, ngolukké télémpé Mising ukum dudak émna. Sémpé bonai bitung decoration idan katok. Kangkanopé narang pasang hampin ukum ko pata kango. Wow, Mising ukum. Kayukba patura odokké lotta sé okokol kapolai. Keeper odokké nangol jungoli odokké ulu patura Apatani ukum. Odokké sé Galo ukum. Wow, moja, Galo ukum sin moja dai we. Adi ukum, sé last duta rabo katok. Ukum to dekkopé bonai tung té Adi ukum sin boria. Ngo to kalai dungai, appíngké video do. Sé dolo sé. Dolo sé kang mene, olop gíko poye. Chalo. Taniya, taniya luma po. Guri poyo. Photo mari kol kita, photo mari ko. Dolo son gol kuda, photo mariko. Taniya, taniya. Ekdom moja hawa. Odokké élé kapangai dupa, élé Bogibeel. Odokké kapangai dupa sé katok selfie point. Ekdom taniya borti borti la dung abdong. Odokké sé photo mariko. Katok kangkanopé bonai dung. I love MYF. Pura photo marilo. Kokro sa min ejai hara photo marilo sa. Odokké sé kabegei dupa kangkanopé bonai dung. Photo soto marikabo, pura amo suli majo so mane photo selfie okkai ko mi bita. To émpila photo marika odokké tani borti émpila gomsin ajajok marikabo na, ekta duita ngo kolo. Kosto dakbo na mane gígong kolo, aipé place sé botta dak tu, émpila mane kanggong kolo, alam alam ém kolo mane ajoko alla kidakbo na. Odokké upak yuma kabo sin, odokké to kapé kato jin video sém jonai bilang, nolu appíngé. Odokké sogolok video sém modubo, next video do nolu appíngém léngkanyiku, to sogolok video sém modubo. Bye bye, odokké Mising réngam oroi. Bye bye.